Amei kecheng pon. Kurusar Chingrum Amei, Longri Amei kecheng. Kardom. Pini pherangke aphan chopha lapulo. Nelitum Karbi Kurusar Chingrum Amei, ameiphu neli Dhansing Teron Pongsi, Pongsi wut oma si Dhansing Pongsi pulo. Te itum nim rokom kechepangtangji aphansi itum kadokave non bor-iponlo Karbi Kurusar Chingrum Amei. Lasi ladak Bithung Rengthama a constituency along ta itum kurusar atum non kecheng, chingrum cheng, kachingvai along dak neli mu ahem Bimol Teron ahem si kurusar atum chetonglo. Lasi itum abangke non ephrang keklemji aphan amei non sengpon-etlo. Lasi pini kadokave Karbi kedo-an itum la Honghari pu kedo-an karkli kephejo atum aphanta pachinilo, Longri Amei sengpon tanglo. Lasi laso Longri Amei pensi penang dak Bithung alongri sengponlo. Lasi ladak kadokave karkli kephejo arat an abangke chingrum chetu po pusi ningthelo. Lasi nelitum pini chingvai chingsai jutdet pensi nelitum abang pherangke amei mate pherangke aphan kachopha. Lasi pherangke atum aphanta lasi chorolo, itum aphan ansose mane la itum keklem kedam along Karbi nim rokom kapangtang kedokok ahormu itum pangtang thekthe si non kurusar amei pen pangtang ponbomlo, lapensi chingvai chingsai jutdetlo si itum kadokave kekroi sarsi pini dak meiphu, dun meiphu chunbang kadokave itum chungsai ponsi itum laso amei abangke pajut ponlo. Lasi kadokave Karbi Anglong pen chenglok do-an Karbi arat atum aphanta ning aklong pen choro pensi nelitum chetonglo, laso lamthe la-ansi neli pajut ponlo. Kardom.